twb tsis muaj ne. No ib tug, tua lawv ib tug qaib qus lawm. Nws tseem ciaj ciaj lawm. Tua xya plaub yav, lawv vog no, wb muab raws li qhov no puag nrad, tav no puag tom ub tod, ntes tau tom lub pov xyoob tod. Koj kam pom ob tug yam na. Kuv hnov plaub. Ob tug. Tsis tau los heev thiab, tab sis phim qua rau taw nteg kawg. Rau taw zoo nkauj tas, rau sab ko taw los, rau sab tid thiab ne.